El día de hoy mi equipo y yo abordaremos el tema de la contaminación del agua. Se ha descubierto que la empresa Coca-Cola desecha alrededor de 100.000 millones de botellas de plástico y de estas solamente el 9% son recicladas efectivamente. Estas botellas terminan en vertederos o en aguas en comunidades rurales. Este fenómeno afecta también al agua subterránea, al suelo y aguas superficiales, comprometiendo la calidad y poniendo en riesgo la salud humana, la vida acuática y la biodiversidad. La contaminación del agua puede originarse de manera natural o por la actividad humana. De forma natural rara vez sucede, y por la actividad humana, como ya lo dije, como varias empresas como la Coca-Cola y muchas más contaminan significativamente el agua. Las industrias que requieren una gran cantidad de volúmenes de agua para su funcionamiento también desechan una gran cantidad de toxinas en el agua y químicos que afectan gravemente a esta. Entre los desafíos más urgentes en la actualidad se encuentra la contaminación por microplásticos. Como ya lo dije, como la empresa de Coca-Cola desecha demasiado y solamente reutiliza muy poco. A continuación, mi equipo abordará este problema más a profundidad. Justificación. La contaminación del agua radica en la urgente necesidad de comprender y abordar uno de los problemas ambientales más críticos e importantes que enfrentamos en el mundo actual. La calidad del agua es esencial para la vida humana, la salud del ecosistema y el bienestar económico de las sociedades, ya que los cuerpos de agua son una fuente vital de recursos naturales y servicios ecosistemáticos. Sin embargo, la creciente carga de contaminantes proviene tanto de actividades industriales como de desechos cotidianos. Esto está deteriorando rápidamente estos recursos. El agua contaminada amenaza no solo a los ecosistemas acuáticos, sino que también representa un peligro significativo para la salud humana, con efectos que pueden manifestarse en forma de enfermedades e impacto en la seguridad alimentaria. Para lograr el objetivo de la presentación, podemos enfocar el contenido en ilustrar cómo el manejo adecuado del agua y la implementación de cambios pequeños, como reducir el uso innecesario y evitar la contaminación doméstica, pueden tener un impacto significativo en la conservación de este recurso. También podríamos incluir ejemplos prácticos de acciones cotidianas que cada persona puede tomar para contribuir y mostrar cómo esos esfuerzos se multiplican a nivel comunitario, generando grandes beneficios para el medio ambiente y la salud pública. Las metas a largo plazo, incluyendo reducir la huella hídrica personal e industrial, fomentar la reutilización y reciclaje de aguas grises, mejorar las infraestructuras de tratamiento de aguas residuales y aumentar la educación ambiental para crear una cultura de cuidado del agua. También disminuir la contaminación por plásticos y químicos, apoyar a la investigación en tecnologías sostenibles y cumplir con los Objetivos de Desarrollo Sostenibles ODS, en especial el ODS 6, para garantizar agua limpia y segura para todos. El acceso al agua potable es fundamental para la vida y garantiza el recurso básico. Es un reto urgente y especialmente debido a la creciente contaminación hídrica en diversas regiones. La contaminación de fuentes de agua es un problema multifacético que con múltiples fuentes y consecuencias son graves. Entre los contaminantes más comunes y perjudiciales se encuentran los nitratos y el mercurio, los cuales provienen de actividades agrícolas e industriales. Respectivamente, también generan reacciones químicas que alteran el equilibrio de los cuerpos en el agua. La contaminación del agua es una de las amenazas ambientales más graves de nuestro tiempo, poniendo en riesgo no solo a los ecosistemas, sino también a nosotros. El agua es vital para la vida en el planeta, pero la calidad se ve comprometida por diversas actividades humanas, las cuales son el vertidero de medicamentos, aceites y plásticos. Esto no solo daña al medio ambiente, sino exageradamente la pobreza y problemas de salud en muchas partes del mundo. La consecuencia de contaminantes del agua son profundas. En primer lugar, causa de pérdida de biodiversidad al afectar los hábitats de miles de especies acuáticas.
muchas de las cuales están en peligro por las presencias de contaminación industriales y plásticos. Además, el agua contaminada es una de las principales causas de la enfermedad como diarrea, cólera y hepatitis. La contaminación del agua por nitratos y mercurio derivados de actividades humanas representa una amenaza significativa para los ecosistemas acuáticos y la salud humana. Los nitratos provenientes principalmente del uso excesivo de fertilizantes agrícolas se filtran en el suelo y llegan a aguas subterráneas y superficiales. Esto provoca eutrofización, un fenómeno que genera un crecimiento excesivo de algas y plantas acuáticas. Cuando estas mueren y se descomponen, consumen grandes cantidades de oxígeno, creando zonas hipóxicas o zonas muertas, donde la vida acuática no puede sobrevivir. Por otro lado, el mercurio, un metal pesado emitido por la minería, la quema de combustibles fósiles y procesos industriales, se transforma en metilmercurio mediante procesos bacterianos. Este es un compuesto tóxico que se acumula en los organismos a lo largo de la cadena alimentaria, afectando gravemente a los peces y a las personas que los consumen. La exposición del metilmercurio puede causar daños neurológicos, problemas en el desarrollo y enfermedades renales, representando un riesgo importante para la salud humana. Los métodos que utilizamos para esta investigación fueron sencillos pero efectivos. Para este proyecto de investigación sobre la contaminación del agua, comencé definiendo el objetivo principal: entender a fondo las causas, efectos y posibles soluciones. La pregunta que guió todo el proceso fue: ¿cuáles son las principales fuentes de contaminación del agua y sus impactos en la salud humana? Realicé una investigación preliminar para formalizarme con el tema utilizando fuentes confiables como artículos científicos y reportes medioambientales. Esto me permitió identificar conceptos clave y dividir el proyecto en subtemas específicos: fuentes de contaminación, efectos en ecosistemas, impacto en la salud humana y tecnologías de mitigación. A continuación, seleccioné fuentes de alta calidad en base de datos académicas, priorizando estudios recientes y de autores conocidos. Como esta información, organicé y clasifiqué los datos según su relevancia. Los resultados de la investigación sobre la contaminación del agua muestran datos preocupantes en cuanto a las principales fuentes de contaminación. Entre ellos destacan los desechos industriales y agrícolas, que introducen sustancias tóxicas y nutrientes en exceso en los cuerpos de agua, lo cual agrava el problema de la eutrofización en lagos y ríos. También el uso inadecuado de plásticos y la falta de sistemas de tratamiento de aguas residuales. En muchas áreas urbanas contribuyen significativamente la contaminación. En cuanto a los efectos en los ecosistemas, se encontró que la contaminación reduce drásticamente la biodiversidad acuática, ya que los contaminantes alteran el equilibrio químico del agua y afectan negativamente a las especies vulnerables. Esto provoca la pérdida de hábitats y la extinción de algunas especies en áreas altamente contaminadas. Además, los impactos en la salud humana son considerables. La exposición a aguas contaminadas está relacionada con enfermedades como gastroenteritis, hepatitis y otros problemas de salud a largo plazo, especialmente en comunidades cercanas a fuentes de contaminación industrial o agrícola. Por último, se analizaron algunas tecnologías de mitigación y métodos de tratamiento de agua como la filtración avanzada y la fitorremediación, los cuales han mostrado potencialmente para reducir ciertos contaminantes en cuerpos de agua afectados. Sin embargo, la implementación de estas soluciones requiere un esfuerzo coordinado entre gobiernos. La contaminación del agua es un problema urgente que afecta tanto a los ecosistemas como a la salud humana. A lo largo de esta investigación hemos visto cómo actividades humanas, como la industria y la agricultura, son fuentes principales de contaminación, introduciendo en ríos, mares, sustancias que ponen en riesgo la vida acuática y en última instancia la nuestra. Los efectos no solo impactan al medio ambiente, sino que se reflejan en nuestra salud y calidad de vida, especialmente en comunidades cercanas a zonas contaminadas. Es un momento de reflexionar sobre nuestra responsabilidad en el cuidado del agua. Cada pequeña acción que realizamos, desde evitar el uso de plásticos hasta apoyar iniciativas de tratamiento y conservación, contribuye a la protección de este recurso vital. La contaminación del agua no es solo un problema distante, nos afecta a todos. Cambios pequeños y sostenidos pueden hacer una diferencia significativa para garantizar que las futuras generaciones
tengan acceso a agua limpia. Así, te invito a considerar qué acciones podrías tomar para ayudar a proteger y conservar el agua en tu entorno. Gracias.